Hello guys, good afternoon, good morning, good evening. Depends on your time and depends on the time you come across this our lovely video. You are watching Marriage Solution Prayer House TV program. Na me go bring solution to your marriage. That's what I'm doing here. You are watching Ruben Doris, known as the Marriage Solution, the marriage philanthropist, the marriage therapist. The medicine for your marriage na me. My phone number dey my page. If you never subscribe to my YouTube or if you never like my page, wetin you dey wait for now? How you want to support your mama now? How you want to support your auntie? How you want to support your girl? Just click to Marriage Solution Prayer House 80. If you get wahala, carry am come. I go solve am. E be like as dem dey solve mathematics. Carry am come. So my beautiful and amazing fans, another matter don still just dey trend. You still bring our own opinion about this marry, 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 marry of a thing. Marry no be by force o. Marry no be my mind something. My beautiful people, this message wey I wan give today na about our men. Some of our men, I no know wetin dey do una. That una cassava, una no dey look where una dey chook am. E get one video wey dem carry come give me. Dem say one man for Calabar, precisely. Me, I no mind my English o. Me, I no go cut tongue. I no be obodo oyinbo English people. I be Italo people. Precisely. So this people, this marriage matter of a thing, this matter wey we dey talk so, dem say na Calabar the thing for happen. Dem say one man, e just give belle to e pikin. Dem say e pikin don born two children for am. So my beautiful and amazing fans, una wey be women out there, the message wey I say make I come give una, if you be woman, you get female child, anything that has to do with sexology, totology, jiggy jiggy logy, kpekus logy, dey teach them. Yes. Pikin wey e civilize, wey e know all those things, e no go carry belle. Na that be the secret wey una no know. Even though say na e papa wan jogodo am o, na e brother wan jogodo am o, na e uncle wan jogodo am o, na e teacher for school o, e know wetin dem dey use kpekus take dey do. E know the right time to go. E know the right people to go. E no go just dey open am wa wa wa. Na wey e be say some women, dem don fail their responsibility, dem don fail their duties. Na im make something like that to dey happen to a child, a child of a minor, I call minorenne, man, I no vex. Na Italian language, minor. Okay, minor. All those minor children wey be say their age, e never reach to dey do all those kind thing. E no know the meaning of that thing. But if im mama teach am all those things wey I just mention now, eh? Una think say na bad thing say woman wey dey talk all those things for mouth say e too spoil. No. As e don know, e eye go tear go reach back. E go know say this kind thing no be papa dem dey open am for. E go know say no be brother. If you know say no, if e teacher for school, if dem wan even, if you even go toilet wan go shit, e go say no, dem no dey touch am. Una dey teach una children, no be only male children, no be only female children, both male and female children. Because dem say some male children now, dem dey do vaga dem for nyash now. So my beautiful and amazing fans, na make us still bring our opinion about this thing. Female children need to be well educated about all those things. Yes, and some of our women, wetin dey most, they no know say they don fail. Wetin they just dey after? Maybe their first marriage no work out, the second marriage no go work out. The next thing na to dey pursue men up and down, pursue men, pursue men, run after men. Any man wey dem go carry, dem know say na man. I first tell una that day say no be all man wey dey wear shirt for man na be real man. Some men na boys. They never reach to be called married men. If you be married man, you be married man, you don get married woman for house. You dey look other people as men like you. Yeah. To the extent wey e be say you no fit go dey look woman for outside, go dey look people for outside, look side chiquito for outside, not to talk of your own daughter. They say this man now, e don go jogodo e pikin. I blame that man o. Some people come dey talk say dem for don kpai the man. Dem for no, make dem no. You no fit create ant. For my own opinion, you no fit create ant. You no fit born you, fit hurt you ant like that or kill human being, kpai human being like that. Wetin una suppose to do? The law of the country. Dem dey see 20 years imprisonment. Dem dey see 30 years in prison. You go use am take learn lesson for them before you go come out sef. You go even be pastor. E no reach wey dem go kpai person put. Make una wey get female children, make una dey educate them. No be only female, even male children, make una dey educate them. No be say you go dey talk all this thing, dey teach them all this thing, say you too spoil. No, teach them. If they know wetin they dey use all those things dey do, they know how to use am. They know the right time to use all those kind things. They know how to use all those things. Ehen. E go be say the whole world, we no dey hear all this kind thing here. My beautiful and amazing fans, I come use this video to advise una. Una wey be mothers out there, please take care of your female child. That man, some men, wetin una dey use am dey mean, I no know whether una dey use am take dey do ritual or wetin na una no fit do, fit go talk to women for outside. Na make you be say your own daughter or the wife wey marry you, that one, or your that one daughter, or your wife friend, or your wife sister, na your eye go come dey. We don dey, I dey hear all this kind something like this. Even one news, like, we be like say na last year na, they announce am for country where I dey say one young lady don still born for e papa. He say e papa lock am for inside underground. E come dey born for am. We know say that one, oh, e just carry am go dey lock am. Ehen, oyibo, we know say oyibo still be human being. This kind thing still dey happen to some of our blacks. So you wey be black man or black woman, say your first marriage don fail fail. No be say the man wey you marry for inside, marry for house, anything wey you do, you dey try to dey cover say in the name of marriage, in the name of my first marriage don fail fail, my second marriage don fail, then my third, make this fourth one no come fail. Your husband go dey jogodo your pikin, or your husband wey you marry kpakpa, they still show am that last year. Marry wey talk say, man wey marry man wey talk say he be married man, he don marry you put for house, he put him for hand, you go dey jogodo your daughter. Na abomination be that o. How the pikin wan take grow up tomorrow, talk say pikin wey dey carry say na him grandpa, na him get that child. Make I show the video small. Na him grandpa, na him get that child, or na him papa, he want to, how he want to dey address am. So my beautiful and amazing fans, make una subscribe to Ruben Doris. As una watch my video, I beg you people with the name of God. Eh? Make una subscribe. Make una still drop una own opinion. 'Cause this one na just a trend for social media right now. I know say the thing dey happen to one person, another person no use am get sense. So una wey dey hear the which language o, Edikang Ikong language, na Calabar people. Una see am so. Una see how the girl fine. Una see am so. Una see am so. So this video na about, una see the message na about this man wey jogodo him daughter. So if this kind two thing good, make una drop una opinion. I blame the man. I still, I blame the man 90%. I no know wetin happen. We no dey with them for house, whether e get mama or no get mama. But women need to be well educated about all those things wey I fit mention. And make una come, I no wan mention am two times. Na make me be marriage solution. Make una come talk say marriage solution dey talk like this. I dey talk o. I dey pray for people marriage o. I dey pray make you excel for your marriage o. But all this kind one, no. So drop your constructive comment as you come across my video. Share it so that other people will learn from it. This our video are so educated. We are educating people about marriage. So see you in my next video. Bye. Ciao, ciao.